Ilitum bihek ahut, ili po lapen ili pai atum lo han thenglang kedam pen nangvanpipi athe sere angbong nanglitum ta ning dolang tahai ji. Halahai athe sere angbong pen ilitum aphan jasemet bihek ahut nangkepalemji aphan pu ili po ili pai atum nangvanpi athe sere nanglitum ta ning do tahai ji. Halabangso ilitum along kelong ili po ili pai atum nangvanpipi athe sere angbong pen ilitum aphan nangpajui lapen ilitum aphan nangpalemji aphan pu nangvanpi athe sere angbong pen kadokave ta kachini hor lapen kadokave ta ketheklongpet ison athe sere nanglitum ta ning do tahai lang. Lake labangso athe sere amen ke lake mepri pulo. Mepri ke lake ilitum kadokave ta chinipet lapen ilitum mehang kethek ta ha rong rubang kangjo lapen habit inglong arlok thepai thereng alongsi ilitum kejui lapen lo han kedam, thenglang kedam, ilitum a-lifestyle ke lapusi kereng. Apotsi ilitum kadokave ta chini, mepri athe aphan ke ketheklongle lapen kachinine atum ta ave. Si halabangso mepri ilitum api apo atum ilitum bihek ahut nangpajui athe sere angbong pen mepri ta isi athe sere lo, nanglitum ta chiniji. Lapen ketheklongle atum ta ave pu henlo neli kekroi ke, ketheklong atum ta ke-ongpi doji, tebon sitame ketheklongle atum tame ake-ongpi doji lang labang ilitum chini, lapen amen karjulongle atum sitame ake-ongpi doji lang labang ke neli matha. Si nanglitum kadokave ta pini nang labangso video pen ajok mepri pu ison athe sere mate ahan ilitum kachini damji aphansi neli nangpaklangji aphansi labangso video pen chesek-iklo. Si video kejut pen, kecheng pen kejut an sitame kelangji aphan nangchoningri-iklo. Mepri arong lake ingtuite lapen ingdaihek, lahenlo mepri arong lo. A video sabo kelang siksak chat tahai, sitame mepri arong lahenlo. Pen halabangso mepri athe sitame dak do, la athe lo, athe ke lason henlo, nanglitum ta langtha. Pen lahenlo mepri athe lo jasemet abang ke. Labangso mepri athe choda chome lapen kecho buron Karbi atum, ilitum Karbi atum sonni sonthom pen kecho do. Ejahak atum ke akevai pu korpatak patok kecho atum tame do. Ejahak atum ke kiphi kecho atum ta do. Pen ejahak atum ke ingti pen arnu kreng kreng po kecho atum ta do. Si labangso mepri ilitum e-ok epran aphan keme-i ta ison bak ahormu nangplang ta thek, henlo neli kekroi dam, athe inglong ahan parvo along ke ilitum a-ok apran aphan keme-i ason nangman thek. Si labangso mepri arvo ilitum kadokave arvo ta cho ladak asap o kedo la-an meme dera mepri arong meme. Si itum me muchot ilong bang lang am sinang. Labangso mepri aphan itum lang na. Ilitum lang nang me muchot lapen arong me muchotji aphan. Mepri jasemet ke ilitum ahember, hemkom hemrai kedo si aning kehang. Lapen inglong nampi ajo tame do, sitame nampi hemkom hemrai henlo latum kedo aning kehang nai, lake bang ke me muchot lo, labang ta mepri lo, lasi ilitum mo pen chethanlo, mepri athe ilitum cho, lapen chome, lapen cho ta chomesen, thumai, sitame lapen aparta, athe kecho pen aparta, ako ison ilitum kecho thulang, la ke angjok lo, labangso angjok tame ahan ta chome, lapen kangthu ta chome, lapen mepri ahan abang ke ilitum han parvo angbong pen sitame, inglong kelong ahan parvo angbong pen lata ison kemesen ahan parvo lo, lapen e-ok epran aphan kemesen ahan parvo lo pule itum kroi damde sitame me, athema ha ili phusar phisar pen nangkecholin, lapen ili phisar phusar atum pen han parvo kiri ahut, lahai sitame ilitum ahem along kevan bom ahan lo. Si mepri arong lahenlo, nanglitum ta chiniji. Si ketheklongle atum ta ave. Sitame ilitum puthot kachini thumiji aphan non ove kimi atum jasemet rongsopi amehang kethek lapen rongsopi along kedo ha amehang kethek pen kesar kekri apor an kedo atum sitame jasemet ketheklongle si ke-onglo, athe nampi namdur kiru et pen ajok pini ilitum kachini ilitum lapen kai sitame ilitum ke-en bom mate ilitum kecho bom ahan parvo mokha sitame ilitum kelongle si ke-onglo. Si mepri arong sitame pini nanglitum aphan nangpaklanglo, labang ke athe somar mokha lo, angphar ason lo. Si mepri arong lahenlo. Pen athe kemu pen neli paklang ason thak lahenlo, mepri athe lo. Si nanglitum sitame kachinine pu aphan ke kali, sitame ilitum kadokave sitame theklong hurlo. Si ilitum thesere thekumbong sitame ilitum along pen, ilitum Karbi lifestyle pen kedo chekoi not not mate close pikpik athesere pini ilitum angbong pen kevirji dokdoklo. Si lahai kevirji dokdok angbong pen mepri sitame mo arnisi ilitum anampi namdur along pen kevirdetji nangnak lapen kachinine atum sitame ake-ong pido. Si la kachinine atum aphan jasemet labangso video pen ajok pini mepri pu kopiso kopuson ahormu ma nanglitum aphan nangpachini lahenlo. Si nanglitum jongsi nanglitum havar havar pen ke ki-ir ta paprek chet chet do. Ilitum lam kaningje lam sitame kachetonte mate kacheprek chet chet asonthot. Si nanglitum ahavar labangso athe mate mepri aphan kopusonsi kipu, video along nanglitum comment iktha. Lapen comment pen ajok nangpachini iktha. Lapen labangso mepri ilitum hemkom hemrai si jasemet kedo pusi kadokave sitame chinilap pusi neli kroilo, bonsitame kachinine atum ta doji. Si labangso video pen ajok pini mepri arong lapen mepri athe nanglitum aphan kapachini thek ke lapu-an avelo. Kardom.